İnsanın aradığı ölümsüzlük meyvesi, kutsal kase, eksik parça, ilişkidir. Merhabalar, ben Şeniz Doğan. Aşkın Sırrı kitabının yazarıyım. Şimdiye kadar pek çok ilişki kurdunuz. Sevdiniz, acı çektiniz, emek verdiniz, çabaladınız, mücadele ettiniz. Ancak bir işe yaramadı. Hala yalnız hissediyorsunuz. Bir şey eksik kaldı. Bir türlü onu tamamlayamıyorsunuz. Arayışındasınız. Beklediğiniz, özlediğiniz, kavuşamadığınız için ızdırap çektiğiniz bu aşkı neden yaşayamadığınızı, neden başaramadığınızı merak etmiyor musunuz? Gerçek ve sürdürülebilir bir aşk mümkün mü? Mümkünse nasıl mümkün? Bunu birlikteyken ilişkimizin içerisinde nasıl yaratabiliriz? Yakınlık korkularımızı aşarak birbirimizin özüne ulaşabilir miyiz? Ulaşacaksak bunu hangi yol ve yöntemlerle yaparız? Sevgimizi doğal ve sağlıklı bir şekilde birbirimize nasıl akıtabiliriz? Birbirimizin varlığından nasıl minnet, keyif, neşe ve haz üretebiliriz? Peki ya aşk sandığımız şey bizim sandığımızdan bambaşka bir şeyse, daha yüce, daha büyük bir amaca hizmet ediyorsa ve biz bu mekanizmayı anlamadığımız için acı çekiyorsak, peki o zaman aşk acısı nedir? Acımadan ve acıtmadan sevmek mümkün mü? Mümkünse nasıl mümkün? Düşünmek, tartışmak, limitleri zorlamak ve yeni bir deneyim alanı açmak için size provokatif bir eğitim hazırladık. Bu çalışmada varlık nedir? Nasıl var olunur? Var olmanın 4 boyut ve elementi. Ben kimim? Sen kimsin? Biz olmanın sırları nelerdir? Eksik, arzu, aşk ve ötesi. Kaba madde, ruh, beden, gölgem, senin gölgen, yaşam ve ölüm. Bunu nasıl üretiyoruz? Eril dişil, ayrılık kavuşma üzerinde konuşuyor olacağız. Gerçek aşkın, gündelik hayatlarımızın sıkıcılığı ve sıradanlığı içerisinde nasıl deneyimlenebileceğini, nasıl yaşanabileceğini konuşuyor ve çeşitli çalışmalarla da deneyimliyor olacağız. Bu çalışma hepimiz için. Aşkı anlamak ve aşkın yardımıyla iyileşmek için. Hepinizi bu çalışmaya, bu eğitime bekliyorum.